Nyob zoo tsaus ntuj nawb phooj cov phooj ywg nawb. Muab tij tog vaj tog tsev no siv tshaj muab chib kiag kuv yuav mus nrhiav nyuj kaws nawb. Sij hawm no es muab peb caug noj tas mas hauj lwm ntau li ntau li. Kuv es tsis muaj neeg li, tshuav kuv tus tub xwb nim mus ua zos hab ne, tshuav kuv ib leeg xwb nawb. Kuv tus thaub ces nim ces mus ub mus no, tshuav kuv ib leeg nyob tsev xwb. Kuv chib tsuag tsuag tij tog tsev no tas yuav mus nrhiav nyuj tsam ho nrhiav tsis tau nyuj thiab nawb. Tsis tshaj li os, tsis chib ces tsis thov zoo nyob tsis thov zoo mus li, chib ces yus tej hauj lwm ntau ntau, tsam ho nrhiav tsis tau nyuj thiab. Tej no es hauj lwm li hauj lwm xwb, hauj lwm poj niam mas tag nrho mas ntau tshaj li os cov phooj ywg, mej puas zoo li ib yam kuv os? Peb kuj yog poj niam ces ntshe hauj lwm hauv lub vaj lub tsev ntshai zoo li ib yam xwb yog. Peb sawv daws nyob saum YouTube no twb puav leej yog phooj ywg huv si es mej pom kuv los mej pab đăng ký rau kuv thiab pab nias taub peg thiab nias lub tswb rau kuv na. Kuv pom mej cov phooj ywg nyob saum YouTube saum huab saum cua los kuv kuj caum mej ib yam nkaus. Kuv kuj pab mej đăng ký tej huv tib si nawb. Es peb nyob saum YouTube ces twb puav leej yog phooj ywg ib leeg pab ib leeg nawb. Es caum kuv thiab os nawb, kuv pom mej los kuv tub kuj caum caum mej thiab os nawb. Peb sib pab es thiab lom zem os nawb. Nyob zoo cov phooj ywg, tsam no yuav tsaus ntuj ces kuv mus lawv nyuj kaw nawb. Mus tsov tau lawv kaw os. Ib leeg xwb kho siab kawg li. Mej ua neej li cas, ua neej zoo li kuv no ces khuam siab khuam ntsws ntsuav xwb, mus ua hauj lwm yam twg los twb tsis pom qab mus ua li. Yus lub neej no xyov yog cas. Tsaus ntuj no mus lawv kaw. Tag kis no ces sawv ntxov ces tsis muaj zaub noj li thiab no no. Ib hmos ces lawv kaw tag kis sawv ntxov mus tso pub me ntsis nyaab nawb. Nws qhov xya nyuag me tsis muaj zaub noj thiab nws tseem ntxaus ntxaus thiab. Mas pub nyaab xwb os cov phooj ywg. Kuv xav tias no ntuj tsaug xwb, ntuj tshiab ces no no tseem no no tshaj. Muab nyaab pub na. Muab nyaab ib qho me me pub na. Ib tag kis pub ib qho, tsaus ntuj lawv los lawm pub ib qho deev ncauj xwb. Kuv tus nyuj xya nyuag na, xya ib tug me ab tub lawm, nws zoo zoo nkauj zoo nraug kawg, pham kawg. Sij hawm no tseem no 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 es tsis muaj nyab pub li pub nyab xwb. Ib tug me ab tub na. Hnub ib xya hmo ib puab kuv muab lawv kaw mas nws hlo qhov nkuaj mas kuv xav tias nws lub ceg cas no rho los mas o o o o o to tag li os lawm. Kuv hlub tus me ab tub no tshaj. Au ve, tam no zoo nyuab nyuab tab tsis muaj ntsis o o li thiab. Pub nyab xwb na. Tus loj no me ab ntxhais, tus me no me ab tub na. Kuv tus niam nyuj no nws paub xya nyuag tshaj li thiab hos cov phooj ywg. Pub nyab xwb, thaum ntuj tsaug pub los txog tav no nyab yuav tag, ntshai chim no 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 kuv tsis txaus pub os cov phooj ywg. No no kawg li, pom no me nyuj lawm, no no peb nyuj plaub ntev ntev tsis muaj zaub noj li, zaub tsis tau hlav li. Ib hmos muab pub me me, ib tag kis muab pub me me, dev nyuj ncauj os. Muab nyab poob nyuj cov phooj ywg, no no tshaj tsis muaj zaub li. Tus niam nyuj no tseem xya nyuag thiab, tsis muaj zaub noj li os, ntxaug ntxaug kawg li. Kuv ces tag kis tag hmo muab nyab pub xwb os, tsis muaj zaub li, ntawm peb no twb tsis muaj tshav yus li thiab. Xya ib tug me ab tub pham kawg thiab os.